Grupu Juventude Ermera ameasa sei la tuir votasaun kuandu governu la rezolve problema estrada Ermera ne'ebé ho kondisaun grave. Liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé Grupu Juventude husi munisípiu Ermera hala'o iha sábadu loraik, loron 1 fulan Abríl tinan ne'e. Nune'e deputada Elvina de Souza, tersa-feira semana ne'e, ba jornalista sira, husu ba juventude Ermera, se hakarak halo mudansa ba kondisaun estrada, bele hatudu liuhusi votasaun. Mudansa, tempu ne'ebé ha'u bele dehan pas maka eleisaun. Eleisaun ne'e nu'udar, partisipa eleisaun ne'e nu'udar aktu ida ne'ebé maka importante, tanba ne'e ita ezerse ita-nia direitu síviku polítiku. Direitu ne'ebé mak konsagra Konstituisaun. Maibé, se ita la vota, ita kontribui ona ba iha foti desizaun ne'ebé la loos. Ita tenke vota, ita tenke halo mudansa. Kuandu hakarak halo mudansa, se sente la konkorda ho atuasaun governu agora, bele halo mudansa iha ita-nia votasaun iha tempu oin mai. Iha loron eleisaun, ita hatene ona tanba se ita fó ona, durante ita fó ona votus ba partidu sira ne'ebé maka agora ukun hela. I situasaun ne'ebé mak ita hasoru hanesan agora daudaun ne'e iha difikuldades oioin, dezempregu, situasaun barak ne'ebé maka ita hanoin loloos la merese akontese iha ita-nia rai. Ita tenke halo mudansa ne'e liuhusi eleisaun. Halo mudansa iha ita-nia votasaun, ita-nia votus, tanba forsa de mudansa iha ita-nia boletin votus, iha ita-nia votu, ne'e. No daudaun ne'e, Institutu Jestaun no Ekipamentu, IJE, ho diresaun husi Ministériu Obras Públikas ba Dezastre no Reabilitasaun Estrada, normaliza ona, inklui halo ona ligasaun emerjénsia hodi fasilita movimentu. Enkuantu estrada ne'ebé halo ligasaun husi Ermera ba postu Atsabe, Hatulia no postu Letefoho, difikulta populasaun sira atu halo movimentasaun tanba estrada aat no grave. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.